Hei te 15 o tēnei marama ka tukuna a David Tamihere i te whare herehere. He mea mauhere a Tamihere mō te kohurutanga o ngā tūruhi tokorua nō te whenua o Huitene. I kōrero a Te Karere ki tētahi tangata i noho tahi rā ki a Tamihere i te whare herehere, ā, e mātau ana ia ki te huarahi pāhikahika hei whai atu mā David Tamihere ka puta mai ana ia i te whare herehere. Kei te maumahara tonu a Shane White ki te wā i tae atu a David Tamihere hei hoa mauhere mōna ki Pāremoremo. Ehara te me he tangata whakahihi, aha rānei, nā, he tangata kaha te mahi, ā, harikoa, kīhai, kāre au te kite tētahi wāhanga riri i roti a ia, i, i, i roti i te whare herehere. Nā te ōrite o te momo whiu i tau atu ki te tokorua, i noho tahi rāua ki te wāhi kotahi mō te hunga mōrearea nui. I kōrero tahi kōrua e pā ana ki te matenga o aua tūruhi? Ehara i te mea kōrero, atu i wana kōrero i tona whakahē, i tona whakahē i ēnei o ngā whakapae o te Karauna. Hei te 15 o tēnei marama ka tukuna a Tamihere ki waho i te whare herehere, neke atu i te 20 tau a ia e mauheretia ana mō te kohurutanga o ēnei tokorua nō te whenua o Huitene. Mai i tōna mauheretanga, kāore a Tamihere i te whakaae nāna rāua i kohuru, heoi e ai ki te poari tuku mauhere, kua tae te wā me tuku a ia ki waho. Mēnā ko ia te kaipatu o ēnei tūruhi, kua hipa kē te 21 tau. He nohonga roa tēnā. Ki te kore e huri ōna whakaaro, e kore e huri. Kai te tino mātau a Shane ki ngā uauatanga mō te tangata ina ka puta ia ki te ao herenga kore, ahakoa he nui ngā herenga kei runga i a Tamihere, ka uaua tonu tāna whai i te ao hou. Te hanga nei, Kua utu mo tana hara, engari kare noki utu. E, ka, ka noho tonu taua nama i runga i a ia tae noa ki tona ra mutunga i tenei ao. Kāore te rōia me te whānau o David Tamihere i hiahia ki te kōrero ki a Te Karere. Mikey Sherman, Te Karere.